Amwene ndikuuze chilungamo chokhuzana ndi anthu amene akubwera kuchoka South Africa kubwera ku Malawi. Amwene, it's a mistake kumaganiza kuti anthu amene akubwera ku Malawi kuchokera ku South Africa, anthu amene apangidwa deport osewa ngopanda ntchito. It's a mistake, a very big mistake. Amwene, anthu ambiri amene akubwera kuchokera ku South Africa aja ndi Malawi amene ali skilled. Okay? You need to understand that. Anthu amene ajawo ndi ma skills, kukubwera ma skills oopsa kwambiri kuchokera ku South Africa. Mwachitsanzo, the garment industry ndi industry yopanga zovala. Ma industries ambiri opanga zovala ku South Africa, osoka, opanga operate ma textile machines ambiri anali dominated ndi Malawian workers. Okay? They were dominated by Malawian workers. And antchito amene wawa akubwera ku Malawi. Chimene boma la Malawi lingapange padakali pano ndi dziko la Malawi ndikuwagwiritsa ntchito anthu amene wawa kupanga revive ma industries aku Malawi. Ndikukuwuzani guys, kukubwera anthu aluso. Sindikunena amene anangopita kukakhala amene akubwerako ndi zimimba kaya chani iyayi. Kapena amene amagwira ntchito za ma domestic chanja. No. Ndikunena people who are working in industries. People who are working in factories. Alipo guys ambiri. Okay? And dziko la Malawi can take advantage of anthu amene wawa ndikuwagwiritsa ntchito ndikupanga revive ma industries aku Malawi. Pali nzimayi wina wake anandilemberapo email ku Blantyre kundiwuza kuti ali ndi textile company amapanga zinthu zosiyanasiyana, zovala zosiyanasiyana, koma amanena kuti alibe luso lopanga masuti. Amati alibe luso lopanga masuti. Chifukwa you guys. So what I'm saying is dziko la Malawi ndikubwerezaso dziko la Malawi lili ndi mwayi opangira revive my industries. Right? Yama textile ndangonena ngati mwachitsanzo. You never know, it might be engineering, mechanical engineering, kuli Malawi wodi amapanga zingini. Even construction, people who are building stuff, they are there. And these people can be atha kutengedwa kubwereraso mujani pa zintchito makampani osiyanasiyana ku Malawi kunja. I know kuti alipo anthu amene akudziwa zimene zizi, and I trust kuti anthu amene akudziwa they can atha kugwiritsa ntchito anthu amenewa moyenerera. Malo mongo watenga anthu wangati liability, they are not all a liability. Enawa ngofunikira nditu, they are not all a liability. Some of these people are very, very important. Some of these people are very, very important. Ndukuzani. They are not all a liability. Yeah, guys. So that's it. That's all I wanted to say about this. I hope ambiri so mukuzidziwa zimenezi kuti mwaziganizira, and you know that it's a good idea. It's something that the government needs to take seriously.